Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Mwatcherayi ndi kanema wa Times, ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso sabata ino ya Tikudziweni. Program imene ya Tikudziweni timadziwana ndi anthu amene akuchita zinthu zosiyanasiyana mdziko lathu lino. Cholinga chathu nchakuti kudzera mu kucheza kumeneku inu mukhoza kuphunzirako ziwiri kapena zitatu. Lero ndabwera ndi mulendo amene amajambula ma paintings, zinthu zosiyanasiyana, Kondwani Hara. Tikulandireni Mambo Hara. Zikomo kwambiri. Kumudzi nkuti Hara? Ine kumudzi ndi kuMzimba. Kwa Mtwalo. Kwa Mtwalo? Kwa Mtwalo. Oh, Mtwalo, Mtwalo. Mtwalo. Oho. Angoni. Ndangoni. Ndangoni. Ndithu. Munabadwa ngati kunyumbako? Ife kunyumbako tinabadwa anthu 5. Koma panopa tinasalapo anthu 4, mmodzi anachita pasi yemwe ndi sister wathu. Eya. Ku town kuno mabwera liti? Ku town kuno tikati kubwera koma kubadwira. Tinabadwira Mtwalo. Ndikuwa Mtwalo. Komano mtawuni munomo kukula koseko takulira momo. Ndithudi. So kubadwira mabadwira mtawuni momo. Nabadwira kuZomba. Eya. Mwachita bwanji zinthu zanu sukulu mwayimba kuti? Sukulu yanga nayimba pa Ndirande Primary mpaka na standard 8. Nditachoka pa Ndirande Primary ndinapita pa Nyambani Private. Ndi pamene ndinachita maphunziro anga form 1 mpaka na form 4. Nditachoka pamenepo ndi pameneno 2013 ndinali pa Soche Technical College kapitirizabe maphunziro a basic paintings and sign lighting. Kuonjezera ku luso limene ndinali nalo. So luso limeneli la kupenta, mali painting. Painting. Ndiye kuti kujambula kaya ma drawings. Ya, painting. Ndi tikati basic painting. Utha kujambula drawing kandi pakhoma. Kandi pakhoma kaya wina kuti ineyo ndifuna ndiziziona nkhope yangayi. Ndikapachike nyumba mwanga. Ife ntchito yathu ndi imeneyo. Kutenga snap ya munthu uja ndikupenta, timati portrait painting. Portrait ndi nkhope ya munthu. Ndi timamujambula ndithu munthu uja exactly imene alili. Aziziona ayike pakhoma. Ndi ntchito yathu. Ndiye kupatula pamenepo mumachitanso ma paintings kaya ndi za nyanja. Za nyanja, lake scene, ma village scene. Oh, lake scene. Lake scene. Oh, ndiye kuti kujambula kaya ndi nyanja. Kunyanja kumeneko. Zomwe zimachitika kunyanja kuwaonesa ndithu viewing anthu kuti kunyanja tikumakhala chonchi. Boti limaoneka chonchi. Kutheka anzathu awo obwera kuchoka maiko akunja sadziwa kuti maboti athu kuno kwamaoneka bwanji. Ifeyo luso limene tinalo timajambula ndikumagulisa zithunzi. So zidayamba bwanji zimenezi? Zimene zizi kuyamba kwake ndinayamba ndithu at a tender age. Ndili wachichepere ndithu pamene ndinayambapo kujambula. Makamaka ndili ku school primary. Ngati mklasi momwe munali munthu amene amajambula ma drawings pa blackboard. Mmaziwa inu nkalasi. Aphunzitsi amazozo kuti waluso tu munomwe amene amajambula ndi uyo. Kapena kuti atilembere nonse ndani. Ya, moti makope a aphunzitsi anga amayenda ndi ine ndithu ndimapita nawo kwathu kunyumba. No. Ya, chochoti amandidalira kumbali ya ma figure drawings pa blackboard ndimalemba ndi ine. Ndiye mukukula kwanga nakula ndithu moyo basi practice yanga kwambiri imakhala ku drawing. Ya. So choyambirira kugulitsa kapena kuti munthu akhoza kuchiona chidachitika ndi chani ndipo chidali chani? Oho, chabwino. Makamaka kumayambiriroko chifukwa choti ndinayamba kugulisa ma painting anga ndili primary. Ndithu nayamba kugulisa ndili primary, ndinali standard 7. Ndiye ndinali ndi mbale amene timangokhalira naye mafupi, artist iso naye amajambula, Daniel Augusto. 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 He's an artist up to the moment. Yeah, nde mapita ndithu makacheza naye chwa I was inspired kwambiri ndi art. Ndithu kuchokera mwana wanga poonanso ntchito za makoloso. Yeah, nde nditakhala ndi mkulu ameneyi, ndi pamene siku lina yake anakuti, "Ah, mphanga, tatiye upange chani, utapanga kena kake kokuti mwina ukapeze yodyera ku sukulu." Mpamene ino natulukira kuti, ah, kani ineyonso ndili ndikuthekera kwa luso ilili. Ndinajambula ndithu figure drawing ya size ndithu, napanga ma painting awiri. Mkuluyo siku lomwelo atangopitisa mtown, mwamwayi wake anakagulisa ma painting anga okhawo awiriwo ndikundibweresera ndalama. Pamene nazindikira kuti, ah, kuti ili ndi luso, nditha kumadyera eti. Eya. So mwakhalano mukujambula kumagulitsa, ntchito imene mukugwira pano ndi imeneyo? Ntchito yomwe ndimagwira pano ndi imene, kujambula basi, ndi ntchito yanga. Imatenga nthawi yotalika bwanji painting yabwino? Painting imatenga nthawi ndithu, chifukwa ngati ine painting imodzi imandithera ndithu 4 days ndikulimbana nayo. Mukudziwa inu, nkhope ya munthu kuti ituluke si chinthu chamasewera. Pamakhala ndithu nzeru zako zonse uyike pati. Ndimatenga ndithu 4 days ndikulimbana nayo be painting kuti ndithane nayo, ndichite finalize. Ndi zinthu zoti ndi za ndalama? Zimene zizi ndi za ndalama, komano kumbali ngati kumalawi kunoko pena zimatha kuoneka ngati kuti zilibe ndalama chocha anthufe encouragement kuchokera ku mwana wathu, encouragement kumakhala kulibeko, chilimbikiso nene choncho eti, chifukwa maiko anzathu timaona kuti ana azungu aja amakula ndi talent yawo ndithu, kuwalimbikisa, "O, iwe ndi wa football, iwe tiye panga chani, football." Mwana uja mpakana amapita ndikukhala ndithu othekera ku football. Koma kuno tili ndi vuto limodzi: Amalawi amene ali ndi kuthekera amanga zimanyumba zawo zikuluzikulu, koma vuto limene lili ndi Amalawi akutenga poster akukayika mnyumba muja. Poster mumaiziwa, poster? Poster ndili kodi? Poster atu ndi mapepala. Ndi pepala ndithu mwina lojambula chinthu china chake pa picture. Oh, chabwino, eh. Eh? Instead of kuti akhale ndi realistic manyumba mwawo, painting agule ndithu painting ya artwork, koma akukagula painting kunja ku Botswana. Munthu mMalawi, vuto limene lolo ndi vuto lalikulu kwambiri limene ma artist tikukumana nalo kuno ku Malawi. Ndi vuto lalikulu ndithu. Munomu ma artist tili nawo, koma ambiri mabwana akukagula ma painting kunja. Eh? Koma ngasi akuti zimadulanso zanuzo, akuti zimadulatu kwambiri. Painting of course ndi yodula. Painting ndi yodula chifukwa chokuti ikutenga nthawi ndi materials. Chilichonse chikulowa pa painting is very expensive, nzodula kwambiri. Koma sikuti ndi chodula kuti mpakana munthu angalephere kufikira kugula, ayi. So ma ranges yake ndi mabwanji? Ma ranges ake, ngati ineyo painting yanga yomwe ndimapanga yaying'ono ndithu, size yaying'ono, ndimayambira 35,000. Ndiye ndi piece yoti yayikulu, ndiye ena ndimayambira 150,000, 80,000, according ndi mene painting ilili, mpaka nakafika 350,000 painting imodzi. Chifukwa ndimamva kuti kunjakutu ndi business yayikulu. Painting amagula mpaka 1 million. Mamiliyoni, ndi choncho kumene, painting ndi mamiliyoni. Namva choncho. Mosabisa, painting ndi mamiliyoni, koma kumbali yanga tikumalawi kwathu kuno zinthu zakebe zimakhala zosisima. Zosisima eti. Vuto ndi lomwe ndinanena lija kuti Amalawi painting sakuyichita recognize, eh? Sakuyitenga kukhala ngati kuti Moti si kwambiri amene mmagulitsa Amalawi. Eya, Amalawi sakugula painting kawirikawiri. Ifeyo vuto lathu ndilokuti Amalawi sakugula painting, ndi ife target yathu ikukhala madera amene muli azungu, kapena ngati ineyo ndikati ndagulisa painting yanga, ndimasiya ku gallery, then azungu aja amabwera ku Jacaranda Gallery. Ya, ndikumene ndimakasiya ma painting anga. Kwa Halaba tili ndi gallery town umu, ndikumene kuli ma painting anga, moti Ndi mmakasira anu ake aja amalowo. Timasira ine ake amalowo. Akhozanso kugulitsa mokwera kuposa mmene mwauzira. Malingana ndi maperesenti amene amatengapo iwowo, amaona iwowo konkuja. Koma ifeyo ngati tanena kuti painting tikufuna 75,000. Amatipasa 75,000 ija. Iwo akuzogulitsa ka 150. Zili ndiwo amagulisa. Koma ife amangotengako maperesenti amene amafunako. Ndi ambiri amene akumagula ma paintings ndi azungu? Ndi azungu amene akugula ma paintings. Amalawi alipo inde amene Koma ine amagula. Ndinakugulaninso ni imodzi. Eh, inu munandigula imodzi. Chifukwa Chimene chikufunikira ndi chimene chochi. Ndinene kuti I first met Kondwani ku Blantyre Farmers Market. Farmers Market, Blantyre Farmers Market, Farmers Market. Ndi malo amene kwakukhalanso azungu ambiri. Azungu ambiri. Ndipo tinakumana, he had a stand there. Ndinaona kuti ntchito zabwino kwambiri zimene amaonetsa kumeneko, very beautiful paintings. Ndiye ndinaona kuti ayi, mubwere ku office, Amalawi adziwe za luso limeneli. Ndiye sikuti ndazungu okha, anthu akuda ngati inenso inenso I like paintings. Yeah, you like paintings. Koma angati inuyo mutapezekapo anthu angapo Malawi, ndikuti ife sitidalira atu mzungu yekhayekha. Taona ni mzungu akwere ndege kwawo, abwere kuno. Amalawi tili nawo momuno. Akafuna painting akukwera ndege, akukagula kunja. Pamenepo akutukula dziko liti? Lakunja atu. Ifeyo tili momuno, ma artist tikuchita suffer ma market. Koma Ndi mavuto a mtundu wanji pambali pa msika amene mmakumana nawo ngati ma painting artist? Ah, vuto limene tikukumana nalo kumbali ya msika, tikukhala ndi vuto lokuti pena kukhala ndi kusathekera kwakuti mwina ma painting ako uzigulisa online. Ndi vutonso limene tili nalo. Kwanzanu amagulitsa online? Eya, anzathu akugulisa online painting worldwide. Anthu amazuza, ah, wakuti tingochita browse ma painting ake, wa ndifuna iyi, aseta anditumizirako imene, basi business kutheka online. Koma vuto tili nalo ndilokuti ma artist ambiri tikukhala sitikufikira ndithu kuti tikwanise tigulise ma artwork athu online. This is the problem we are facing. Ah, komanso vuto linanso ndilokuti Malawi government ili ndi vuto lalikulu kwambiri kuchokera ku akuluakuluko. Vuto lilipo, zikuonetsa kuti artwork sakuichita promote mokwanira, ma works sakuwachita promote mokwanira. Promoting yake ndi ndinapitapo ku Zambia, aneba athu pa Zambia pomwe, ati kumene koko akugula wina aliyense. Bomaso linachita kumanga malo special gallery, eh? Yokuti nzika zonse ma painting awo agulisidwa kuti kumene kuja, National Gallery. So ma gallery amene tili nawo ndi a anthu. Ndi anthu ya. Vuto limene tili nalo kunoko kumalawi limene boma likhale ndi gallery yawo yawo kuti at least ma artist samachite starve kwambiri. Ngati ku Zambia nakaona anthu ambiri akukhala ndi ma art residence. Art residence ndi kuthekera kokuti artist amatha kukusankhani ma artist, mumapita maiko kuyenda kuona global art imene imatchedwa global art. Eh? Mumakaona maiko anzanu mene art ikuyendera, mene anzanu akuchitira. Koma kunoko kulibeko kuthekera kulikonse kokuti anthu tingathe kuchitidwa promote ndi government kapena ndikungothekera kwina kwake, mwina kwina kwake kafeya kena kake. Boma lathu silikukwanisa zimenezozo. Nde ine ndili panopa ndikuthanso kupempha kuti boma lathu lingotiganizira. Makamaka malo ogulitsira kuti anthu akhoza ngati mtawuni muja. Eya. Kodi pa ziboliboli paja bwanji simungamakayike pene paja? Pamene pachapo painting yanga singapezeke chifukwa ineyo tili ngati ma professional painters. Right, ineyo ndi professional painter ndithu, ndinaphunzira mokwanira painting iyo. Ndiye ma prices amene ali pamene paja, ineyo painting yanga pamene pachapo singapitise kuti andigulitsire, sizingatheke. So amene aja akugulisa mwatayataya. Business yake. Mwatayataya. Yeah, mwatayataya. Mwatayataya. Business yokuti ife sitingapange. Ife we go for professional art. Imodzi kuyambira 35 mwapita uko. 35 yonso ndi mitengo imene timapanga mbuyomo, koma panopa cho chaka chilichonse painting ikukweratu. Inu lero ndakugulisani 40, sikuti chaka chamaso mundigula size imene cha 40. Ayi, ikukwera, chaka chilichonse imakwera. Ndiye painting imeneyo. Umasamala bwanji painting ukagula munthu? Painting munthu ukayigula, ngati ma painting alipo mitundu mitundu. Pali painting ina timajambula ndi acrylic paint. Acrylic paint, genuine acrylic paint, ndi paint imeneyo yomwe waipanga ndi acrylic ndi painting yokuti kuyisamala kwake umatha nthawi inake olo kuyipuputa-puputa, kuyichosa framing, utha kuyichosa, kuyipuputa-puputa, siyonongeka, kuyikamonso. Ndipukuta ndi madzi? Ndi madzi ndithu, ndikasopo choncho. Eya, kuyipuputa-puputa, basi, imakhabe chimozimozi. Nditi ndi ma painting a oil painting, tiso ndi ma liquid amene timayuza kuti painting ija mwina ikakhalisa timatha kuzangoyi kuyipukutira, basi, imawalanso. Kusamala kwake kumene koko. Ukhoza kuyika mu inuyo mmagulitsa yokulunga ija kapena imakhala already? Chifukwa ija mwina ndigulitsa ija ndi Yokulunga. Yokulunga ija, eh. Oho. Nde ndiso ndi ma painting ena amene ndithu amakhala already framed, amene timakangosira to direct m'ma gallery, koma okulungawo amakhala kuti mwina tikuyenda kwina kwake, tamva event, tinabuka mwina kumalo kwina kwake, tikachite exhibit, ndi timatenga okulungaja. Eya. Ndi malo ati amene mwapikitsa ma paintings anu kuti anthu akhoza kukaona? Ma painting anga kulilongwe kula gallery ndimakasiyakonso. Kuja? La gallery. Oh, la gallery. Gallery, ndimakasiyakonso. Anthu amene ali mulilongwe ndikuti they just go straight la gallery. Ndi kungofunsa kuti ndikufuna ma paintings a Ah, Kondwani Hara. Sangafunsenso, kungoyang'anayang'ana awaona ndithu. Awaona. Ndi zinthu zamamwamba kwambiri. Andi zinthu zapamwamba kwambiri. Kuno ku Kabula? Kuno kukabula ndi ndimasiya ma painting anga ku Jacaranda Gallery, ndi mtown ndimakasiya kwa Halaba. Eya. Mumachitanso commissioned work, kuti ndimafuna mutandipangira chakuti? Eya. Zimene zonso zimatheka ngati anthu ambiri amatha mwina kungofuna kuti, ah, ine ndimafuna portrait, family portrait, ine, mkazi wanga ndi mwana wanga, eh? Ikhale ndithu painting tikayike mnyumba mwathu. Eya, zimene zonso ndi ndimapanga ndithu. Eya, panga painting ndithu, portrait. Kapena kaya kupenta kuchipinda, kaya pa sitting room. House painting. Eya, imeneyi, that is why ndinapitanso ku Soche Technical College, kaphunzira basic painting. Sure, utha kuphunzira art drawing, koma zina mwina zitha kukulaka. That is why ine ndinapitanso ku Soche Technical College ndikukapitirizaso kapanga basic painting. Basic painting kutanthauza kuti ndi chilichonse cha art chimene ungathe kupanga, kandi kupenta nyumba, kandi kupanga mural. Mural ndi chithunzi chimene timangochijambula mnyumba momo pa khoma Kandi la duwa. nyumba. Kandi duwa, kulijambula Kaya nyumba ng'oma. momo. Kandi ng'oma. Mali mural imeneyo. Kandi mural ndi pakhoma. Pakhoma. Ndiye imeneyonso mapangaso zimenezo? Ndimapanganso zimenezozo ndi moti anthu amatitana, tabwerani kunyumba kwathu kuno, ah, timafuna apa mutikongolesere chonchi. Kondwani Hara, tichite break pang'ono. Chabwino. Tibweranso ndinu. Ngati mwangotipeza kumene, mukuonera programu ya Tikudziweni. Tikudziwana ndi Kondwani Hara, katswiri ojambula ma paintings kapena kuti zithunzi, koma zimene zimayuza oil. Oil paint. Kapena ndi acrylic. Kapena acrylic oil kapena acrylic paint. Acrylic paint. Tichite break pang'ono, tibweranso posachedwapa. Mukuonera programu ya Tikudziweni. Tikudziwana ndi Kondwani Hara. Kodi Aharawa ndi ati? Ahara amene wawa ndi kumtundu kwa Brian Hara. Eya. Adalinso ojambulanso makatuni? Amajambula makatuni zabweka. Oh. Zabweka. Ndiye zam'magazi, eh? Zam'magazi zimene zizi. Amene aja anali bambo anu Ahara? Ah, amene aja ndi bambo athu, koma akulu. Awo akulu, eh. Eya. Mumakonda kudya chani, anko? Ineyo ndikakhala, basi, zokudya zathu ndi ma local foods. Eya, makamaka ndimakondako nthochi zimenezi. Eya. Ni arasta kodi? Ah, ine si rasta. Nyama mmadya? Nyama ndi madzi. Oh, chabwino. Ndithu. Ndimaona ngati mwina ndi rasta. Nanga Hayi. mungokhalira kudya original, mmadya chani? Ndimakonda kwambiri ma fruits. Ehe, ndiye nthochi. Nthochi zimenezi. Ndiye mukhoza kudya nthochi orange. masana, madzulo? Iya. Ngati lunch? Ah, mwina after meal. Ah, ndiye meal yeniyeni nditi imene makonda? Meal yeniyeni ndi ndimakonda sima basi. Oh. Ndiwo. Eti. Ndithu. Chabwino. Ah, nthawi imene mmayikumbukira kuti inali nthawi yopweteka, your lowest moment, nditi? Ah, nthawi yopweteka ilipo ndithu, magawo. Koma nthawi yanga imene ndimayiona kuti inali yopweteka kwambiri ndi malingana ndi artwork yathuyi, pena ndithu misika imavuta. Ndikunena ngati munthu. Ngati munthu. Ndikunena ngati munthu. Yeah. Kuti nthawi imene mmayikumbukira kuti koma nthawi imene chatu inali yopweteka kwambiri, your lowest moment. Zikhoza kukhala za kubanja, zikhoza kukhala za inu. Ah, nthawi yoti yopweteka ilipo, koma sitisunga zopweteka kawiri. Oh, simumasunga zopweteka. Timangomwera madzi. Oho. So ulendo ulipobe, tikupita. Ezoona. Nanga ilipo nthawi imene mmene kuti, "Ah, koma ndine ndemwe ndikondwani hara zondichitikira zindine," your highest moment? Ah, nthawi imeneyonso ilipo. Iti? Ah, kawiri kawiri pali zina ndithu zimatha kungochitika na zozizimusa. Ngati chani, ahara? Ngati kawiri kawiri yokhuza artwork yathuyi, nthawi yomwe imakhala yopweteka kwambiri imakhala yokuti tili ndi nyengo zina, ma season amene ati mwina pena imatha osatiyendera bwino. Mene nanenera muja kuti artwork yathu tikudalira azungu, ndi azungu akabwera kunoko akusata nyanja kutinso azaone chilengedwe chathu. Ndi nthawi imene ili off season ya anthu amene wawo, timamva kupweteka kwambiri apo, ndi tisaname. So we depend to those people. Azungu akasowa, Azungu ndiye kuti akasowa, nanunso simudya iya. Ifenso sitidya. So tikudalira chani? Anthu aja akabwera ndithudi. Koma msikanso ukapezeka ndi mmasangalala bwino kwambiri. Msika ukapezeka ndi kusangalala kumakhalapo. Painting imene munagulitsa modula kwambiri inayenda mazingati? Ndinagulisapo painting yodula kwambiri, 250,000. That was tinachita exhibition ku French Cultural Center. That was my first time kuti ndigulise ndithu painting modulirapo. Munasangalala kwambiri, ne? Ndinasangalala ndithu. Ndinasangalala. Muli pabanja, ahara? Ine ndili pabanja. Mzungu? Ayi. Maona ngati Sinakwatire mzungu. Ndona ngati kokagulitsa painting. Yayi, azungu atingogulisana nawo ma painting. Ndimaona ngati kokagulitsa painting komweko mudapeza adona. Iyayi. Eh. Adona ndithu ndi akuntcheu. Yeah. Kuli anaso komweko? Kuli ana ndithu. Ndinawo limodzi, in fact. Khalanso limodzi, nyumba imodzi. Ndi ana atatu. Yeah. Iyayi, mwachitatu. Ndachita ndithu. Tsopano anthu atafuna kukupezani angakupezeni bwanji? Ineyo kuti andipeze ndi phone number yanga olapo location imene ndikuchokera. No, mwina tiyambe phone number. Phone number yanga ndi 0 ma 9 2 750 7885. 0 ma 9 2 750 7 885. 7885. 5. Ndiye kuti akatero akupezani. Andipeza basi pamenepo. Ndimafuna ndione ma painting yanu, ndimafuna kaya mudzati mundipentere kaya amachalichi. Chilichonse chimene angafune. Kaya mufuna mwapendere anthu mwapentere mtanda. Eya. Mukapanga zimenezo? Tikapanga zimenezo ndithu. Ndiye mwati location iso akhoza kupezani kuti? Location akhoza kundipeza, ndikukhala ku Ndilande. Ndimakhala ku Ndilande, tikangochoka pa chinsewu, tizipita ngati ku Malaysia, kufika pa church cha Roma, opposite uku kuli church chakuti Orthodox. Kungolowera chakumeneko olo kungofunsabe kuti ndimafuna, olo kungoti Mr Laushi. Chonso natrena kwambiri martial arts. Ndi nthawi zina timadyeraso martial arts chifukwa ndili ndi skuluso ya martial arts. Kuti kundilande konko? Kundilande konko. Ndiye kundipeza kwake olo ngoti ndimafuna Laushi Kondwani. Laushi. Laushi, eya. Laushi ndiye kuti chani? Mandipeza. Laushi ndi instructor wa martial arts. Oh, ndiye kumene muchita martial arts? Ndimachitaso martial arts iyo. Eya. Munakaphunzira kuti zimene? Zimene zizi ndinaphunzira pa youth center pompo. Oh. Ndi anyamata amabwera kumene kubasi kumaphunzitsa za si za ndewu zimene? Ndithu. Si za ndewu zimene? Sindewu, koma kuphunzira kuziteteza, self defense. Yeah, self Moti munthu defense. sangakuchiteni chibwana? Komanso sangapange, komanso kuthupira munthu nzothandiza, exercise. Kudziwa inu kuti zakudya zimene tikudya zambiri zachuluka poison. Ndiye in so doing exercise, timakhala kuti poison uchaso tikutani? Akuchapika ndithu nthupi. Yeah. Alipo ena anyamata amene ali ndi maluso, ukamaona mmene amagwirira pensulo ndi zina zotero, ena ali ku primary, ena ali ku secondary. Mungalangize chani makolo, the need to nurture that kind of talent? That kind of talent. Good. Ine kwambiri ndingowafunira zabwino zonse achinyamata onse amene ndithu amati akayigwira pensulo ndithu amaona kuti, "Ah, ndikupanga tukena kake," ndi luso limene lolo osangolisiya choncho. Inenso ndinayamba pang'ono pang'ono, koma mukupita kwa nthawi ndinachitidwa inspire ndi ma artist ena. Nanenso ndikukhalanso artist and ndaphunzitsidwaponso ndi ma artist ndithu. Pachina chilichonse chimene ukuchita, khomo ndilosegula, eh? Kuthekera kulipo. Ife mwina lero tikugulisa ndalama yochepa, koma anyamata amene akubwerawa azadyerera nayo painting, osakhala masewera. Osayamba skulu ya painting wanji? Komano izozo nde program ilipo. Chifukwa mukanayamba osati laushini, wati laushini, wati Laoshi. Laushini. Osayamba za kung fu, osapanga za painting bwanji? Kung fu yo tinayiyambaso kalekale. Ndikuti akatswiri ake? Ndi akatswiri ake. Ndija mmachita spin mmwamba kambirimbiri. Ya, timapanga zimenezo. Oh. Kondwani Hara, katswiri openta. Painting. Fine art. Tikuyamikeni chifukwa chokuti munabwera. Zikomo kwambiri, a Brian. A Brian Banda, osati Hara ya. Osati Hara, anemwa makolo. Zikomo kwambiri. Tikaterenso ndiye kuti tamaliza zonse zimene tabwera nazo mprogram imeneyi ya Tikudziweni. Lero timadziwana ndi Kondwani Hara, fine artist. Ndine Brian Banda. Kufikira sabata yamawa pamene tibwerenso ndi mlendo wina, tingoti mwakoma nonse and goodbye.